Hola cracks, bienvenidos a la parte 2 de Genoplot. En esta ocasión les voy a enseñar a cómo agregarle el título a su gráfica, el nombre de los ejes, definir el color de la línea, el ancho de la línea, entre otros aspectos. Por ejemplo, vamos a graficar la función seno. Entonces usamos el comando plot, que lo que nos hace este comando es mostrar por pantalla nuestra gráfica, plot seno de x. Damos enter y se nos está mostrando nuestra gráfica. Por ejemplo, vamos a agregarle el nombre a nuestra gráfica. Entonces para eso usamos el comando set, que lo que nos hace este comando es agregar el título, set título en inglés, y el título tiene que ir entre comillas. Por ejemplo, la función seno. Damos enter y volvemos a graficar con el comando replot, que lo que nos hace es mostrar nuevamente la gráfica que teníamos, agregándole el título replot. Como podemos ver, se ha agregado el título a nuestra gráfica. Queremos agregarle el nombre a los ejes. Para eso usamos el mismo comando set, pero para el nombre de los ejes escribimos el comando xlabel y el nombre de el eje, por ejemplo el eje X, ¿verdad? Damos enter, vamos a agregarle el nombre al eje Y, set label, y el nombre del eje Y, que sería por ejemplo eje Y. Así de sencillo. Damos enter, escribimos el comando replot para volver a mostrar la gráfica con estos cambios, replot, y como podemos observar en la gráfica se ha agregado el nombre a los ejes. Si por ejemplo queremos definir el rango de los ejes, entonces para eso escribimos el mismo comando set x range entre corchete del rango. Como es de la función seno, entonces sería entre menos 2 pi, 2 puntos. El rango se agrega así de esta manera, 2 puntos, y el otro valor que sería 2 pi, 2 por pi, y cerramos con corchete, tiene que ir entre corchete. Damos enter, vamos a agregarle el rango para definir el rango del eje Y. De la misma manera, la función seno va entre menos 1 y 1, sería menos 1, 2 puntos y 1. Cerramos con corchete, damos enter y ahora sí vamos a escribir replot para volver a mostrar la gráfica. Replot. Como podemos observar, aquí en el eje Y definimos el rango que era entre menos 1 y 1. Mira, acá está el valor de menos 1 y 1. Y para el rango Y, que iba entre menos 2pi y 2pi. Pero como está escrita en la función seno, podemos ver aquí, tomar los valores de menos 2pi y menos 2pi y 2pi. Entonces cuando reemplazamos aquí 2pi, por ejemplo 2pi, seno de 2pi nos da 0, ¿verdad? Entonces acá nos está mostrando el valor sino los valores que toma la función cuando reemplaza estos valores. Vamos por ejemplo vamos a cambiar de sitio esta etiqueta. Vamos a cambiar de sitio la etiqueta. Entonces para cambiar de sitio la etiqueta, usamos el mismo comando set que es etiqueta, a donde la queremos agregar. La vamos a agregar por ejemplo aquí. Entonces tenemos que escribir la coordenada donde queremos la etiqueta. Por ejemplo, la vamos a colocar
entre 4 y 0.5, que sería la coordenada. Entonces primero va el valor del eje X y después va el valor del eje Y agregado con coma, sería 4,0.5. damos enter y volvemos a graficar nuevamente con el comando replot, y como pueden observar se ha cambiado de sitio la etiqueta. Vamos a cambiarle, por ejemplo, el color a la gráfica, o podemos cambiar el ancho de esta línea. Pero ¿qué sucede en este caso? No podemos cambiarlo de la manera en como hemos venido agregando el rango, el nombre de los ejes, entre estas cosas. No se puede hacer de esta manera. Entonces, para hacer esto hay que volver a graficar nuevamente la función. Por ejemplo, si nosotros queremos definir el tipo de línea y el color, tenemos que hacerlo desde el principio cuando se vaya a graficar nuestra función. Entonces voy a definir el tipo de línea. Entonces voy a escribir mi función, el comando plot, porque voy a graficar la función seno, por ejemplo, seno de x, y voy a definir el ancho de la línea. Entonces escribimos el comando linewidth y vamos a agregar un valor numérico, por ejemplo 4, ¿verdad? Damos enter y como pueden observar ha cambiado el ancho de la línea. Entonces, para cambiar el ancho de la línea podemos usar este comando o podemos usar la versión abreviada, seno de x, que sería LW4, por ejemplo. Podemos usar uno de estos dos comandos para cambiar el ancho de la línea, como podemos observar acá. Entonces este valor numérico determina el ancho de la línea. Por ejemplo, vamos a colocar otro valor, plot seno de x LW, por ejemplo, vamos a colocar 9. Miren que el ancho de la línea va aumentando, ¿verdad? Entonces el ancho de la línea se determina con este comando. Por ejemplo, queremos cambiar el color de la línea. Entonces escribimos el comando plot seno de x, y escribimos el comando lt, y también agregamos un valor numérico, por ejemplo 4. Damos enter y miren que se ha agregado un nuevo color a nuestra gráfica. Miren que ya no nos sale la gráfica anterior, porque si queremos determinar el ancho de la línea y el color de la línea tenemos que hacerlo simultáneamente. ¿Cómo lo hacemos? De la siguiente manera: escribimos plot seno de x, función, y vamos a determinar el tipo de la línea, que sería el ancho de la línea, LW, por ejemplo, que sea 3, y vamos a determinar el color, LT, color, por ejemplo, que sea de 10. Damos enter y como pueden ver se ha agregado tanto el ancho de la línea como el color con este comando lt. Podemos escribir este comando de otra manera. Lo podemos escribir de la siguiente manera: seno de x, plot seno de x. Lo escribimos de esta manera, linewidth, por ejemplo, que sea de esta vez de 6, y el color con este comando.
el comando line type, por ejemplo que sea de 7. Ok, perdón, hubo un error en la escritura. Seno de x line white que sea de 6, el tipo de línea o el color, vamos a definir el color de la línea con este comando, por ejemplo 7, vamos a enter, y como podemos ver ha cambiado el ancho de la línea, el color de la línea. Podemos usar este comando de otra manera, de una manera abreviada, plot seno de x de una manera abreviada. Por ejemplo, para el ancho de la línea sería LW, quiero un ancho de 2 por ejemplo, y un color que sea de 20. Con el comando LT se agrega el color y con el comando LW se agrega el ancho. Damos enter y como podemos ver tenemos el color de nuestra gráfica, por ejemplo la función seno. Le agregamos este color, entonces el color se agrega con el comando LT. Vamos a agregarle por ejemplo otro color que sea 15. Miren que ha cambiado el color de la línea. Esto sería todo por el video. No olviden suscribirse y darle like al video.